udah Demak, paket demo kita langsung sold out ke bapaknya ini. Dari mana Pak? Gitu kan? Dari Demak. Dari Demak. Jawa Tengah. Asmani pun? Ayo Sailendra. Pak Ajis dari Sailendra Audio langsung terlunasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dulur-dulurku semua. Nah, jadi kita sekarang lagi berada di lapangan Desa Candisari, Meranggen, Kabupaten Demak pada tanggal 31 Juli 2026. Tadi pagi kita sampai Demak sekitar jam, pokoknya azan subuh dulur. Berangkat dari Kediri kemarin jam 11:10-11an malam. Oke, jadi ini sudah ready untuk paket yang kita bawa demo di Demak. Untuk middle kita membawa 6 box middle RC2. Untuk speaker yang di dalam boxnya ada MAF 103 untuk 10 innya, dan drivernya kita menggunakan RDW RC500. Oke, yang sampingnya ada 4 box low pack RC2 juga tipenya. Untuk speaker di dalam boxnya kita menggunakan WXF 15800 dulur. Ada 4 box di sana, 4 box middle RC2. Nah, lanjut ke subwoofer. Untuk subwoofer ini kita membawa 6 subwoofer Keslem dan 6 subwoofer paraflat. Untuk Keslem ini seperti yang jenengan sudah ketahui, untuk speakernya di dalamnya adalah Bose SAN 21530. Dan untuk paraflat juga sama. Kebetulan ini untuk paraflatnya kita juga menggunakan speaker Lavose SAN 21530. Mungkin untuk penampakannya seperti ini. Di power system ini ada FA20 Pro untuk mengangkat subwoofer. Nah, di samping power subwoofer ini ada power mid. Jadi NR8004D nya kita gunakan untuk mengangkat high, dan NR1004 nya kita gunakan untuk mengangkat si middle-nya. Untuk low kita drive menggunakan FA5 Pro. Oke, mungkin habis ini kita akan tuning dan langsung dicek sound habis ini juga dulu. Jadi ikuti kontennya sampai selesai. Oke. Love is like an energy rushing inside of me. Oh, yeah. The power of love, a force from above.
selamat pagi. Ini suasana subuh di lapangan Candisari Demak. Jadi hari ini kita hari kedua di Demak ya, berarti tanggal 1 Agustus sekarang. Jadi kemarin habis cek sound sore langsung off malamnya. Insya Allah hari ini kita akan perform untuk hari pertama. Oh ya lur, mungkin untuk kemarin saya nggak bisa nayangin secara full karena banyak lagu barat yang copyright, soalnya sudah diperingati sama YouTube 3 kali lagi apa itu namanya kena copyright lagu barat langsung keblokir channelnya. Jadi saya agak pilah-pilah untuk lagu-lagu baratnya. Sama durasi untuk cek sound kemarin sangat terbatas. Jadi untuk cek sound kemarin durasinya yang saya masukkan ke YouTube agak sedikit short time, nggak bisa panjang. Oke, mungkin seperti itu dulur. Nantikan perform kita di hari pertama di Parade Sound Demak ini. Langsung ke sini ya. Loh, stand-nya di stand produk di paling kanan panggung. Dari sini kanannya panggung paling kindi kono ya. Aku karo etan kulon lur nek kene. Pokok langsung rene ae. Semoga perform hari ini lancar. BRONCO elektronik. Iki kurang Pak panitia. Typo injir. Kurang K Pak. Wes see you.
Revolution. Bullshit. Everybody hands up, hey, hands up, everybody hands up, hands up, everybody hands up, hey, hands up, everybody hands up, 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 hands up, everybody hands up. Acara selanjutnya istimewa BRONCO audio dari pembaman diri. This is simbol perkasa audio featuring obat nyamuk musik. Testing speakers.
demo produk Demak, paket demo kita langsung sold out ke bapaknya ini. Dari mana Pak? Gitu kan? Dari Demak. Dari Demak. Jawa Tengah. Asmani pun Ayu Sailendra. Pak Ajis dari Sailendra Audio langsung terlunasi. Ini rencananya mau dipakai buat target apa Pak? Karnaval atau horor berarti? Oke, siap. Di sela-sela demo produk ada yang nawar, langsung sold out. Terima kasih Pak G, semoga barang berkah, barangnya awet. Amin amin. Oke, gendang go. Hainya angkat sih, hainya angkat. Terlalu tinggi, hainya turun. Oke, kick. Kick. Bass kita